खुलुमगा फुं kaham tini chini bubagra o sakang phaina mani suril hamjani bagoi phaimaya tini chini janthum para halam kamio suril hamja tutui chini tiprasarok ni bagoi bo tini phai sok phaina ongkha tabuk lama tongo tai suril te hamja chung saimano haifano chung sara triprani borok jani jar dormotui bini bungoi chung surika surisanka isor ni thani kaito ni thani কিন্তু তিনি suril hamja phano janthum kissa halam community deborma community bibinno community rok bai achuk na henoi tabuk chung message mankha tabuk sokpai na ongkha bo phai prothom habnai chini je janthum b colony master bunin halam ni noko joto borok bai okra rok bai kok sana henoi ano kisa message rohorka aro tung nai singlai tongo aro sikla sikilite kamini borok chini jani jar uniform address ni chung bono lamsok nai khumja farnai chung bini bago chung naising tongo ani sinimung kha ang ekjon Tripura Muthani sadharon worker age tongmani ang BJP ni state committee member tai Durgachum ni RD block ni block chairman